inside, beautiful woman. People are talking me down, beautiful woman. You try to tell me what's right, the road gets longer. You turn all grey into white. Oh, and all the things I didn't say, there's wrecking balls inside my brain. Standing tall with all my faith, there's empty voices in my head, and they will always be around until I found the one again. 여기가 중앙. Beautiful woman, sometimes we simply fall out. Beautiful woman, beautiful woman, tied to your love in a doubt. Beautiful woman, and all the things I didn't say, there's wrecking balls inside my brain. Standing tall with all my faith, there's empty voices in my head, and they will always be around until I found the one again. And all the things I didn't say, there's wrecking balls inside my brain. Standing tall with all my faith, there's empty voices in my head, and they will always be around until I found the one again. Just the way you are, beautiful, beautiful woman. You're a beautiful woman. You're a beautiful woman. 물어봤더니 자리 없다 그래가지고 차에서 자야 돼 지금. 먹으면 차에서 자야 돼 우리. 어? 그러니까 알겠어. 선생님을 줬습니다. 오, 내 그거 얘기한 거야. 이게 미끄럽네 또. 균형이 안 맞아. 잠깐만. 야, 이제 안 넘어지지? 됐네. 이제 좋아졌어. 이제 좋은 거야? 맛있어. 잘했네. 트레이더스 편육 괜찮습니다. 아 이미 또 다 드셨어요? 자, 띵깡 아니야 이제 딴 거. 띵깡 부리기 전에 빨리 줘. 막걸리 나 많이 하나 참았어. 막걸리 두 개. 빨리 줘. 저는 이제 느린말 이렇게 술도 계획적으로 먹어야 많이 먹을 수 있어. 순서를 정해야지. 얘가 맥주인데 12도. 왜 이렇게 높아?
스타우트 계열이 조금 높아요. 도수가. 그래서 한번 순서대로 까보겠습니다. 숟가락 딸 줄 아는 거야? 병뚜껑 놔줘야 돼. 맛있어. 실망시키지 않다. 이게 초콜릿이라고? 초콜릿 맛은 안 나는데? 얘가 그때 제가 얘기 드린 배럴 에이즈드 비어. 그쵸. 뭐 위스키처럼 배럴이. 약간 뭐 통나무든 향나무든 뭐 그런 거에 그런 거야? 특히 막 뭐 위스키나 이런 거 많이 오! 그래 얘가 It doesn't even make sense why I think about you. It was only one night, only that time, and it's not my style to be caught up in the middle like this. Cause now I dream about you. I was probably too drunk, it's blurry, but I've got the image of you running circles in my mind right now. And it could fade away, but it probably won't. I should let it be. But I'm gonna dive into you. And maybe I'll drown, but what can I do? And it would be alright to let me down. Rather we try than let these feelings slide. So I'm gonna dive into you. 얼굴은 가려줄게. 어이, 잘 주무셨습니까? 네. 이런 거 오, 말랑말랑한데. 실직 스펙은 어떨지. Another broken plate, another called off date. We never seem to get it right. Another heart attack, words that we can't take back. We are the reason opposites attract. 기계에서 소리가 Once 나는 you 건 아닌데. slam the door on the second floor, I regret it all. 혼자 여기 와. 딸기. And I think it through, I can help the way I feel for you. You make me lose my mind like all the time. It still feels right.
회 못 먹겠거든? 장난 아니야. 저는 몇 번 괜찮은데? 진짜? 저거 뭐, 니거 괜찮다고? 네. 아이씨, 똑같아? 왜요? 똑같구만. 아니에요. 아 이거 못 마시겠어요. 이거랑 이거랑 다르지 않아요? 그럼 맛있다. 아니 저는 저거 먹을래요. 뭐야, 그건? 이거 편육이요. 아침부터 편육 드신다고? 아니 점심이죠 아침이 아니라. 이거 맛있어 보이지 않나요? 맛있을 것 같아. 오고. 야, 역시 한 번은 해. 무장거리 써. 난 먹는데 아침에 안 먹어. 약간 저는 그게 이해가 안 돼요. 속이 쓰려. 아침부터 술 먹는 사람. 아, 그거는 해장술. 뭐라고 하는 소리야? 하나. 이게 무슨 똠양꿍이라고? 소이 연남? 이게 얼마야? 찍어야 되는데 네. 모아놔야 되는데 이런 거. 제 칸쿤씨. 대박이다. 별게 다 있다. 우와. 오, 잘 구워졌는데? 초에다가 마늘 다진 거, 아니 마늘 다진 거, 그거 먹으면 진짜 맛있다. 난 파. 파? 파채를 올려서 먹는다는 거야? 아니, 채 말고 그냥 파기름? 드세요. 쭉쭉 정도. 아, 파 그냥 위에. 위에 넣는다고? 꺼내서 먹는데요. 냠냠. 금방. 방금 야전 침대가 네이처하이크 야전 침대가 무너져 내렸는데요. 이렇게 있다가 시원하거나 아니면 오! 이거 진짜 어떻게 부러지는 거죠? 아 이게 빠졌네요. 황 PD가 해야지. 주무실 수 있겠다. 아 찢어졌네. 다리만 따로 살 수 있나? 이제 간다. 그래. 애들 아까 먼저 갔고. 텐트 잘 정리하고. 안녕.